No nii, Karel tegutseb ja majandab täna ja täna meil on kaal olemas ja see on, osa tuleb sellest DIY, kuidas oma autot ise koduste käepäevaste vahenditega kaaluda. Teatavasti kodus meil kõigil on nüüd kaalud olemas, et naisterahvastele meeldib tavaliselt ennast kaaluda ju ja vaadata palju nad kaaluvad, aga neile ei meeldi kaalunumbritest rääkida. Meestel on teistpidi, et mehed teavad palju nad kaaluvad, neil on savi, aga meestel on vaja, et nende sportauto oleks kerge ja täna me kaalumegi ühe sportauto ära. Et tegelikult on lugu väga lihtne, selle jaoks on vaja minna osta poest kõige odavamad 4 kaalu, et saaks panna iga ratta alla ja siis me saamegi teada, palju Nissan kaalub. Aga kuna see on ikkagi tähtis tegevus, täppis teadus, siis mul on olemas ka selle jaoks professionaalne meeskond eesotsas, ma ei tea, peainseneriga siin Martin, paremal käel on veel tuleb abiks Keijo ja siis meil on juba teada-tuntud elektrik ja osavnäpp Jan ka, et iga mees saab ühe ratta ja ühe kaalu ja tõstame selle pilli üles nüüd selle tõstusega. Kui kaalud on auto all igal 4 nurgal, siis tuleb see summa kokku liita ja siis saabki auto tõelise massi päriselt teada. Ja nüüd tulebki, kui mul siin Jan laseb autot allapoole, siis tuleb ära lugeda, mitu ringi see kaal teeb, sellepärast, et see üle 120 ei näita. Assoo, see ei tööta nii või? Mina arvasin, et töötavad, et need pidid olema, siin on ju ketas sees, miks ta ringi ei tee, ma ei saa aru. Mingi jama on. No jah, selge, siin on väike arvutuslik viga, et siin näitabki, et maks on 130. Noh, tavaline mees, nagu ma olen, ma loen hiljem manuaali, mitte alguses. Sellega läks nihu. Peab mingi muu variandi mõtlema siis, jah. No nali naljaks, et tegelikult nende kaaludega, nende kodukaaludega ei saa midagi kaaluda. Nendega võib võib-olla rollerautot kaaluda. Aga tegelikult meil on olemas siin täiesti professionaalne võidusõiduautode jaoks mõeldud kit. Et siuksed on õiged kaalud, mis käib iga ratta all. Ja tänases episoodis me kaalumegi siis Nissani originaalkaalu ära. Ma ise teedile ei lähe veel, et kõigepealt tuleb võimalikult kergeks auto teha. Aga poisid ja mehaanikud hakkavad siin taustal tegutsemas ja mina räägin siis muud huvitavat juttu siia. Et kui ehitada mingi võistlusala jaoks autot nüüd, see ei pea olema drift, ma räägin natuke üldisemalt. Et see võib olla rallycross, vormel, WRC, mida iganes, siis kõige tähtsam osa tegelikult auto ehituse juures on reeglitest lähtumine. Tihtipeale inimesed unustavad ära ja seda ei tee ja kõik need asjad levivad nagu suust suhu, et seda tohib teha, seda tohib teha. Tegelikult on alati iga ala kohta mustvalgelt kõik reeglid kirjas, need tuleb läbi lugeda, et olla kõigi teiste võistlejatega samal leheküljel nii-öeldes. Et siin on meil streedi reeglid siis, mina pean kõiki 3 klassi lugema drifti jaoks, et ma pean ettevaatavalt juba siin lugema. Drifti reeglid, kui keegi huvitab, tahab lugeda, siis leiab driftimme.ee kodulehelt, link on ka siin olemas. Seal on veel võistlustulemused ja igasugust muud infot ja uudiseid ja millal võistlused toimuvad ja nii edasi. Reeglite koha pealt, ega me väga palju siin streediautol teha tegelikult ei võigi, et kui me sisuni jõuame, siis me juba räägime täpsemalt, aga nüüd selgub vist tõe hetk, et palju siis originaalis see auto kaalub nii-öelda. Muidugi auto kaalumisest me räägime veel, kui kollid tulevad, et autol pannakse ka nurgakaale paika. Täna me seda ei tee ja selle jaoks ei pea põrandloodis olema. Kui te tahate ikkagi väga täpset tulemust saada juuksekarva täpsusega, siis peab olema põrandloodis ja siis saab auto ka nurgakaalud teada. Ja me saamegi auto kaalu teada. No panen see paberi ette, ma kõigepealt ise vaatan. Näitame. Näed. See on need kõik asjad, mis ma siin vahepeal ära rooksin, on tegelikult autos küljes siis, või tähendab autos pagasnikusse pandud ja auto totalkaal on siis 1454, mis tegelikult ei olegi väga hull. Ees vasakul on siis 369 kilo, ees paremal on 402 kilo, et siin on väike vahe sees ja teoreetiliselt on see sportauto ja Jaapani inimesed teadsid, kui nad ehitasid seda ja see ongi selle arvutusega tehtud, et kui sa seal istme peal istud, siis need esimesed kaalud lähevad vähe paremini paika. Et tagant on ka siin natuke risti-rästi, aga see on sellepärast võib-olla, et meil on need varuosad pagasnikus. Et kui rääkida sellest auto kaalujaotusest, siis see peaks nagu väga hea olema, et selle auto nii-öelda, kui ma lugenud olen ja entusiastid on rääkinud,
et sellel autol on ees 52% nii-öelda esisilla ja taga 42 ja kui auto kiirendab, siis ta on 50-50 kaalu jaotuses ja kui auto pidurdab, siis on alati auto massi või ette lükata ja esiratastel rohkem pidamist vaja, siis pidurdamisel liigub see mass ette ja seal on rohkem grippi. Sihukest huvitavat infot siia. Aga teeme siit mõned pildid, et kaalud endale meelde ka jääks ja siis lähme juba salongi kallale ja vaatame, mis me oleme küljest ära võtnud ja mis me küljest saame võtta ja kaalume need eraldi detailid ära, et teen siia video alla nimekirja, et siis on huvitav näha, palju miski osa kaalus, näiteks palju kõlarid kaalus, palju plastikut kaaluvad, tagavar ratas ja nii edasi. Niimoodi, et nüüd saab pidulikult öelda, et hüppame auto kallale ja hakkame lammutama. Aga detailid tuleb tervelt ära võtta, äkki keegi tahab varuosasid meilt, siis saab kergemaid või tähendab, saab terveid plastikuid või mingid kõlareid või mingist iganes asju, kui meil on siin vaatajaid, kellel on 350 Z. Ja kui kellelgi on, siis võiks all kommenteerida, et mul on, siis oleks huvitav teada, palju Eestis neid omanikke meie seda projekti jälgib. Oleme siin sündmuste keskel, toimub väga tihe töö, mehed lammutavad siin, siin on meil kaalumise osakond, isa raporteerib mul kõik, paneb kirja iga grammi, mis tuleb autost, läheb kirja, et inimesed saaks teada, palju midagi kaalub. Lähme vaatame, mis poisid teevad seal, hirmus möll käib ainult üks ragin ja kolin. No kuidas läheb, poisid? Ilusad tüüblid, pane kasti, tüüblid ja pollid, kaalume kõik ära. Seda läheb vaja võib-olla. Aasa konksu. Tihti autol peab olema konks, äkki katki läheb, siis saab tõmmata või kuskilt betoonist välja või tähendab, loodame, et betooni ei lähe. CDM selle tõmbamise huki tegemise. Selle punase lipu nibendama. No ilmselt me teeme ka, sellepärast see kaalub ka oma kilo juba. Või läheb vaatama, palju kaalub, paneme kohe kaalu peale. Live action on see täielik praegu. Kes pakub, palju see kaalub? Nii. Mina arvan, et see on 1,2 kilo. Tuleb pakkumine 800. 0. Midagi ei kaalu. Külge. Alla kilo ei võta või? No siis on alla kilo järelikult. Et kõik vaatajad võivad ka oma pakkumised all teha. Palju see täna autost siis kaalu välja võtame. Et kõik võivad oma peas ka välja mõelda numbri. Mis te arvate, palju siit välja tuleb ja võitja saab ühe karabao. Mina mõtlesin, et sul on iste käes. Istet ei olnud enne. Istme alt midagi üllatavat välja ei tulnud, et Ameerika raha ei ole kuskil. Kindlasti on. Otsime üles kõik kohe. Aga istme kaalume ära ja iste läheme nii tagasi, sellepärast korvistmeid ei või ka nende seadustega panna. Tegelikult ei olegi väga hullu. No näed, 16 kilo kaalub üks iste. Ja ma arvan, et korvistmed kaaluvad seal, ma ei oska peast öelda, aga ma arvan, et mingi 5 tuuri äkki või. Et selle istme peab tagasi panema ju, kuidas need fännid kõrvalistmel muidu sõitu saavad. Ja kuidas saab kõrvalistmel üldse pääseda, ega see ka niisama lihtne ei ole. Selle jaoks on meil käima lükatud üks kampaania ja toetusprogramm ka, et kuidas saada siia huvitava auto peale, kapoti peale nimi, on link all siin olemas pildis ja descriptionis. Ja sealt lingi pealt leiate juhised ja näpunäited ja ühe siukse future video, mis YouTube'i nimistuses ei ole. Ja siis saategi teada, kuidas siia nimekirja saab. Minge vaadake kindlasti üle. Ega mina Nissanis ei ole olnud ka, et Nissan on tagurpidi auto, pardatjokk on siin hoopis. Või oota, siit saab hoopis kütuseluugile ligi. Vaata, kui äge on kütusepumpa vahetada. Ja siin on kõlarid ja siin on veel mingid panipaigad kahel pool ja mingisugused sigareti süütajana, et siukse koha peal. Täitsa tagurpidi auto. Et kõik see tuleb välja, et öelda mulle, et ei ole mulle mingit muusikat vaja kuulata. Et kui muusikat tahad kuulata, siis me anname sulle JBL-i kaasa, et kuulad sealt. No jah, kui meeskond nii ütleb, siis peab olema nii. Et tegelikult ongi, iga gramm ja kilo on võidusõidu arvel ikkagi, et siin nalja ei ole.
raha ka või? Kus raha on? Näed, ongi. No nii, me oleme rikkad, meil on Ameerika raha, kõik läheme USA-sse. Ja, esimene annetaja. Veel või? Oi, kõik saavad juba tulla Ameerikasse. No kes need on, ega mina siit välja pealt ei ole, kas see on Benjamin Franklin või on ta Donald Trump? Liberty, mis see on, 1 cent või? No ei tea, aga tuleb. Päris hästi laguneb ja jumala väike timelapse tuleb siit. Aga näeb, digimatt tuleb isegi üllatavalt hästi selle vabasti pealt ära, Keijo loogib seal praegu. Nüüd ma arvan, et see põhja oma ei tule nii hästi ära, et selle jaoks on hea trikk olemas, külma jääd on selle jaoks võimalus. Et vaatame, kuidas me sellega teeme või mõni päev näitan seda ka mingis videos. Aga need strutbaarid ja nii-öelda see kõlarikast peavad olema siis ka autol küljes nii kaua kui turvapuur ei ole ehitatud. Sellepärast, et need annavad autole väga palju jäikust ja seesama kõlariboks ka. Et see tundub täiesti mõttetu asi, tegelikult ta teeb kere jäigaks ja mida jäigem on kere, seda parem on see spordimaastikul. Algus oli mõte, et ma lõikan selle välja, aga nüüd lähemal vaatusel tundub, et see ei olegi päris hea idee tegelikult ja see ei vasta ka striidi reeglitele. Et need strutbaarid ja asjad võtame ära siis või tegeleme nende asjadega, kui on turvapuuri ehitus, et siis saab selle kere ära toestatud ja jäigaks tagasi kõik. Et arutame spetsialistidega, kas seda on siia vaja või ei ole. Et see selgub siis meil tulevikus kõik. Noh, aga Bigimatti näed jälle, igalt poolt kilo ja nii need kilod lähenevadki. Et oleks endal ka nii lihtne neid kilosid maha visata, aga ei ole Ja internet jälle taas ei valeta. Öeldi, et luugi küljes on siin mingisugune ballast või lisakaal pandud, et ma ei tea, kas see luuk sulguks ilusti või ei vibreeriks või ma ei tea, mida teeks, aga see tükk, seda näitab küll ka, lähme vaatame. See on mingi müstika. Nissani mehed ise tahavad kerget autot teha, et panevad siukse kolaka sinna. Ma ei tea, palju selle tootminegi võib maksta. Ja fun factina võin siit öelda, et praegu on kõik Poseo süsteem. Kõlarid, võimendi, juhtmed, antenn, ukselink on ka siia tekkinud. Noh, las tal olla siis. Me võtame ära. See on 12,5 kilo on teie audiosüsteem. Mis on 350 setis siis. Nii, võtame selle audio. Kilo ikkagi. Aga see kaal võib-olla ei näita, siis ta peaks kilo täpsusega küll näitama. Tundub, et on palju raske. Oota, vaata, mis see ka on. 40 kilo, noh, on mäts olemas, jumala raske tükk. Aita Jan tõsta, kuule. Aga me paneme siis need miuksed imelikud tükid ühte kasti ja kaalume lihtsalt ära. Miscellaneous parts, ütleme nii siis. Ja poldid ja mutrid ja tüübrid jäävad ühte kasti, need kaalume eraldi ära. Aknaga päkapikud. Lumi on maas, jõuluvana tuli. Tõid ka midagi head meile või? Mida? Kõigile või? No siis ei saa sisse. Kuule. Esimene airbag. No nii, leidsid midagi huvitavat või? Ei ole. Ei ole või? Mine, noh, vaadake, mis nüüd välja tuli. Kus on airbag? Oleks selle tänavale teinud, ma oleks pommiga ringi sõitnud. Oleks oma kaasreisijad võib-olla ära tapnud. Ja ega see tegelikult nalja ees ei olegi. Siinkohal vaatamegi Car Verticali väljaannet ja seal on täiesti USA-s registreeritud 2 avariid, et hüppan nüüd koju arvuti taha ja räägime sellest siis, et mina tegin küll niimoodi, et ma ostsin auto ära ja siis vaatasin ajalugu. Ärge teie, Karel, olge teie targemad ja õppige minu ja teiste vigadest. Ja kui ma ära olin ostnud selle auto, siis ma vaatasin, 2 esiotsa pauku, läbisõit teeb seal laineid, merelaineid, keritud tundub mitu korda, auto on liikunud igal pool osariikidesse ringi, oksjoni pildid tulid sealt kõik välja, et tegelikult Car Vertical on niisugune väga hea leht, kui vähegi andmeid internetis auto kohta on, leiab need ta ülesse ja võib-olla te saate ennast säästa ühest peavalust nagu mina, aga noh, mulle see peavalu meeldib, sellepärast meil on sihtotstarbeline kasutamine, et kui oleks otsinud klantspilli, siis ei oleks see hea toorik olnud, aga selle jaoks, mis mina teen, on ta täitsa okei. Ja näed, tühi aukne. Et võib-olla pole seal rooli sees ka päägi sees, kurat seda teadma.
On ikka suserdaja. Mingi boks on seal. GPS-signaal, Trump vaatab, mis me teeme. No võt, üllatused. Meie loteriimängu sisenes Tanel. Ta vaatab seda hunnikut ja üritab arvutada praegu välja, palju autost kaalu tuleb, et meil on omavahel ka siin võistlus. Et kes ütleb kõige lähema selle numbri saab tervelt ühe karapao. 63. Suurem tornaado on nüüd autost üle käinud, et kõik on saanud lõhkuda igasuguseid asju, keerata kruvisid lahti ainult ja juhtmeid läbi lõigata. Oi, see neile meeldib, seda pole vaja, lärts, seda pole vaja, lärts. Ainult läheb, keskel taga piduri tuld ka enam pole vaja, seda pole ka vaja, lärts. Tegelikult on vaja, see tuleb tagasi panna leedriba katuse. Et autost tuleb igasuguseid ajusid ja vigureid välja, on ju. Seda me rääkisime, et airbag oli sealt juba vuuki lastud, on ju, või tähendab seda peale avariid tagasi pandud. Siis auto keskosas asetseb siuke asi. Selle nimi on airbagi aju nii-öelda. Airbagi aju asetseb siis auto keskel tavaliselt. Siia tulevad kõik need pinnid külge ja siis terve auto peal on laiali jaotatud veel airbag crash sensoreid nii-öelda, mis mõõdavad siis G-jõudu vastavalt, kust poolt see avariilöök tuleb. Ja see andur annab siis, need autos, ma ütlesin mitu tükki, istmete all, ees tavaliselt nurkades autol. See annab info siis ülimega kiiresti ajule ja aju ütleb siis, millised airbagid avada vastavalt avariist. Et siuke huvitav asi. Need jupid on üle. Kui keegi Eestis paneb Nissan 350 setiga pauku ja tahab ära taastada, siis mul on teile kasulikke juppe. Aga lähme vaatame, mis nad selle autoga nüüd teinud. Mis need hullud teevad siin kogu aeg? Mingi ragistamine käib kogu aeg. Martin tuleb jälle juhtmetega. Leedist ei lähe vaja. Ei lähe vaja. Aga see on see leedi plokk või? Niimoodi, et me oleks need leedid võib-olla tööle saanud. Võib-olla need inimesed, kes ütlevad, et oleks pidanud ikkagi jätma selle, siis Martin lubas eBayst üles otsida ühe vägeva LED-kiti, millega saab teha kõiki värve jutte muuta ja Alex kaameradaga lubas selle külge panna. Bluetoothiga telefoni peal. Jah, niimoodi, et sõidan raja peal, siis fännid, mitte fännid ei saa, vaid tiimikaaslased saavad põhjavalgustus värvi valida. Selle pulli me teeme ära. Selle saaks nii teha, et fännid saavad, kui tahavad. Fännid saavad teha või? Läbi interneti või? Vaata, Martin lubab kaamera ja igast asju. Pange siis thumbs up, et lubadused tuleb ära täita. Teeme ära. Nagu näete, haljas, pigimatti paistab, selle peksame ka välja, selle jaoks musta jääd vaja. Musta jääd, mis mustaga täna on. Selle jaoks on vaja kuiva jääd. Ja siis tuleb see hästi keregilist lahti. Seda raavi siis välja võin võtta, see on nagu kere osa, sellest ma rääkisin. Et väga palju jäänud siia, lähen vaatan pagasikusse ka. Pagasiruumi mahub nüüd natuke rohkem asju kui enne, aga mitte nii palju asju kui Audisse. Kui Audisse võisid panna 10 velge koos rehvidega, siis ma arvan, siia üle 3 või 4 küll paneme. Selles mõttes väiksem auto on vähe kehvem auto, aga on kergem ja igalt poolt tuleb ainult. Ja ega finaal on lähenemas või? Midagi vist rohkem võtta ei ole või? Midagi veel leiab. Midagi veel leiab või? Nipet-näpet. Et siis ajame uuesti kaalu peale ja võtame selle kokku. Saame teada, palju siis auto kaalub, palju tuli välja ja kas kõigi ennustused läksid täppe või ei läinud. Oleme nüüd jõudnud lõpusirgele siin oma selle dieediprogrammiga, et see on Kareli dieediprogramm, kui keegi tahab tellida, lingid on all descriptionis kõik. Ja autost tuli raha ka välja, et ei tea, kas peaks nüüd selle panuse eest panema siia kapoti peale USA ka või? Thank you guys, et airbagi tagasi ei pand või midagi siukest. Aga vaatame, mis autost nüüd korra seestpoolt ka, et mis siia alles jäi siis. Istmed ja ülejäänud vist te nägite videost, mis välja jäi. Proovin siin istuda ka tühjas autos, kajab hästi. Mul on juba, istmeasend on juba reisingusse pandud. Et sellest saab siis minu uus kontor, kus ma hakkan tööd tegema. Et hüdrokas on puudu ja siis saab juba raja peale minna. Et me oleme ehitanud ja lammutanud ainult siin, aga raja peal pole üldse saanud käia. No korra saime. Siuke, ma ei tea, prügiõnnik tuli siis autost välja, et meeletu kogus igasugust manti, plastikut ja see kõik kaalub jumala palju. Ja me korjasime ühte karpi, ainult poldid, mutrid ja plastmas nagu tüüblid, detailid. Vaatame, siuke sisu. 2 kilo on lihtsalt polte ja mutrid, mida vaja enam ei olnud. Ja siin oli veel mingisugused asjad. Et ma panen selle 2 kilo kirja ja paneme need asjad ka siin kirja, mingid plastikuid asju. 6 kilo veel tuli see kokku.
ega paneme nüüd siis paneme kaalud tagasi auto alla ja siis vaatame, palju reaalselt auto kaalus. Et meil on need asjad siin pappkastides, et siin on nagunii mingi pluss-miinus 5 kilo võib-olla, aga see auto kaalumine peaks siis andma meile täpse summa. Ootame ja ma löön nüüd kiirelt kokku, palju me arvutuslikult välja võtame ja palju tegelik on siis. Total peaks olema 83 kilo miinust siis auto puhul. Vaatame siin pakkumised ka ära, kes mida tegi. Karel pakkus 58, ilmselgelt vähe. Alex oli 70 ligi, Martin 75, Jan 65, Keijo 100, Tanel 63. Nii et tasuta karaboo saab Martin, tundub. Juhuu! Ja palju teie vaatajad pakkusite, siis te saate nüüd võrrelda siis oma tulemust. Ja nüüd vaatame reaalselt, siis palju see tegelikult on. 1452, panen need numbrid siia ekraani peale ka ja nüüd on 1379 ja kiire arvutus ütleb peast, palju see siis on. Kes peast arvutada oskab? Arvuta telefoniga siis. 73 kilo. 73 kilo ja mis ma seal ütlesin, 83 või? Mina. Jah, nüüd on täpselt 100% ju. Ei, 72 kilo. 72 ütlesin, lähete lehe peale kirjas. Ei, 75 ütlesin, aga 73 oli. Nii et Martin on meil siin väike hiromant ja selgelt nägi või? Käsi pidi tross on veel ära võtta või paaresse veel, siis tuleb. Aga siis tulebki see 2 kilo, mis sa pakkusid või? No võt, ütleme nii, et päris hea tulemus tegelikult. Arvestame seda, et üks istejanel on 16 kilo, on ju. Tagaluuk on oma ette 20 kilo. Meil on veel klaasid auto küljes, kapoti saaks kergema ja tegelikult sealt saaks veel raame ja asju lõigata. Niimoodi, et selle auto, ma arvan, et saab kenasti sinna 1300 ligi ikkagi ära. Mis on huvitav on see, et kui ikka asjad on ära võetud, aga protsent on ikka sama. Protsent ei samaks, nii et kaalujaotusi ei ka samaks. Tõesti vaatajad tahab teada, palju see piiraja Paksmaa ise kaalub. Teeme selle asja kohe selgeks. Astun kaalu peale, mul on need kalossis jalas, need kaalub jumal paljud telefoni, ma sealt panen ka ära. 90, noh, siuke ilus number, 90, selle on nagu maantee kiirus, sellega võib sõita. Sellega võib sõita. Niimoodi, et kui auto saab, ma ütlen ühe lubaduse siin, mida ma kindlasti täita ei taha, aga kui auto saab miinimumkaalu, kus teda ajame kilosid alla ja ei ole võtta, siis ma võtan enda küljest. Aga sinna on väga pikk maa venja veel. Ja huvitava faktina toon siia kõrvale veel siis, et Audi kaalus alguses, ma panen siia pildi nüüd või numbri, nii palju ma peast ei mäleta. Ja täna kaalub Audi siis, kui me selle võistlusvormis oli nii-öelda 1320 kilo ja minuga koos oli siis Audi 1400 täpselt. Nii et see auto on võimalik kindlasti kergemaks teha. Selline oli Kareli siis kaalu jälgimisosa ja kui teile ikka need videod meeldivad, siis pange like, subscribe ja kommenteerige ja lähme kindlasti edasi siit oma ehitusseeriaga. Aga seniks jälle nägemist ja näeme uute tegemistega. Sõidab veel vähemalt, see on hea peale nende juhtmete rookimist.